Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà, Yohan lèga 12 tut, 1 ciq kèní 11 ciq hø. Yesu svng wúrdociqí vdøròe. Yesu nø shvlē bóy mvhøqò vzv̀ng vchuq ni taq, angí shì yv́ng kèní dvzun napmà pè Lazaru vl we Betani rvwá svng tuq ráì. Wekvt angmaqí ang dvpvt dørø̀m v́mpà dvgøaò nø Martaí dvzømòe. Ang nvng tiqdø v́mpà v́mlv́m nv́rungrì taq Lazaru gø vbāe. Wekvt Marií nø vtvng kèní vpǿ nø nv́rdo mvdùng wúrdocì tiqdvlá lùò nø Yesu hí vdørò dvngí ang vgō nií shøpmòe. Wekvt nø welòng wúrdocì dor weí chø̀mkøp taq zø̀ngá mì. Iwe mèpvng ang svng nvmv́mlv́m pè ang coqcv́n Iskariot pè Yuda nø yadø wae. Wúrdocì yalòng nø gv̀msùng 300 gø̀m taq nv̀mdv̀ng dvshà vsvng kaq zilv́m pàwá mèwa ma wae. Ang yadø shø̀n kà nø dvshà vsvng kaq angí nøtnaò rvt mø̀í. Ang nø gv̀msùng yøng rvdvngshú í nø weyv́ng kèní kǿ mønò pè í rvt nø wa we íe. Wervt nø Yesuí mènàgv́m ni ngà svng kǿmlv́m ni dvpvt angí wúrdocì yalòng gv̀lò we íe. Dvshà vsvng rì nø namaq nvng kadvgvp gø v̄le. Ngà nø namaq nvng kadvgvp gø vl we mø̀ínge a lòe. Yesu Betani yv́ng vl we svng Yuda vsvng rì luksukí shá bǿà. Wekvt angmaq nø Yesu rvtnø wa mø̀í dø angí shì yv́ng kèní dvzun napmà pè Lazaru svng gø yv́ng lúnlv́m dvpvt dì ráì. Iwe shvrúngshú vjìrì nø Lazaru svng gø shvtlv́m dvpvt vrāshìe. Kadø íe wani Lazaru rvtnø Yuda vsvng rì mème nø angmaq kèní rvlshì nø Yesu svng kv́mv̄mshìe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gø èlaq èshø̀mv̄mnøng. Wekvt nø shvra poí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tàshìlv́m waí. Shvngbe kaq svng pà mvrá shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkà taq nø dèni shiqshv̀nlv́m tìyø lvmàng taq shvt mvyǿng we nø fúng yv́ng mvdaq we rvtø̀ pungwà dang svng dvtit tvlelv́m íe. Dang vrv̀m taq vhvng ráì yabrvt rvtø̀ taq vshvng mvga gá ráì we ó chv̀ng fúng svng vzv̀ng lv́ngì íe. Rvtø̀ shálv́m pvt yv̀ngì gø íe. Welòng nø shvlae. Dèni vhvng lúng we yabrvt taq cv̀mré shaqré svmaré lvngàré shvngbe fúng mvlvng we vsvng tiq gǿ gø màlá mì bv̀nlì tiq pv̀npv̀n rà rvt fúng svng lv́ngìe. Wedø fúng svng lv́ngì we ó tiqni rvtø̀ dvbéshàìe. Vkvt dø vchvk we rvtø̀ rì svng wa dø mvdvcǿmlv́m dvpvt fúng lv́ngì we mvdaq we rvtø̀ nvng ceng nø dvshvt mvyǿng we íe. Ya rvtø̀ rì taq fúng lv́ng vyáshì taq sórí vjú vl we dang dvdvmlv́m wàí. Tiqni taq fúng yv́ng mvdaq we rvtø̀ pungwà dang nvmbat tiq vshvng mvga ga yøprà kungshì rvtø̀ vsvng té mvlòng nø fúng svng nv̀mlat lv́ngì we íe. Vshvng kèní dørø̀m høq nøt mvcø̀n cø̀mcaq mòngzø̀llv́m nø gvzá vchvknge. Vshvng mvga ga dǿmshì we ó chv̀ng yøprà mvdv̀mø fúng yv̀ngì we í rvtø̀ be we nvng Facebook svng yv̀ng vsvng rì nø weyv́ng kèní nøt mvbyolv́m nv̀mlat pv́ngshì ráì. Facebook svng yv̀nglv́m tvlé gùl høm shvrà rì svng yv̀ng we nø mòngzø̀llv́m nvng nøt kùngà nv̀nggùn lúnshì daq we íe. Vní v́m aq we rvtø̀ taq fúng svng mvyv̀ngì nø nøt lø̀m dø v́m aq we nø gvzá shvla du we íe. Mvdø̀ng nø v́mlv́m aqlv́m dang taq kèní nv̀nggùn kùngà lúnshì we jújejúrì gvzá vl we svng nøngmaqí sháìe. Vshø̀m yøp we rvtø̀ vshvng mvga ga yøprà kungshì rvtø̀ taq nøt mvcø̀n cø̀mcaq mòngzø̀llv́m dvpvt jauljau yøp lúnlv́m nø chvk mvdøng íe. Fúng yv̀ngì nø yøp yo we rì Facebook yv̀ngì nø nøt mvgø̀llv́m nøt høplv́m yv̀ngì nø yøp mvlúnshì ra we rvtø̀ rì gø v́lshàe. Nøt mvbyolv́m mvtaq vgō mvcì gø mvjò ra we íe. Fúng màyv́ngshaq yøp yo we taq kèní nv̀nggùn kùngà lúnshì we íe. Vbì bv̀nlì wa we rvtø̀ rì taq fúng mvyv̀ng we nø gvzá shvlae. Bv̀nlì nvng cing nø vtoq vtip we dang kèní vlé nø fúng yv̀ng we nø nøt vgwáshì nø bv̀nlì svng vtøp dvzv́l we mvdv̀m bv̀nlì mvdv́ngshì rvt fúng yv́ng mvdaq. Pungwà tvrà di we rvtø̀ tvrà di sórí fúng yv̀ngì we nø gvzá mvjò we dvng íe. Tvrà diì sórí fúng yv̀ngì we nø motorcycle tøplv́m í rvt gvzà vyáshì ràe. Wemvdv̀mø fúng tøllv́m we gø í ràe. Tvrà di we rvtø̀ taq fúng yv́ng mvdaq. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaqí dìni nø tiqni rvtø̀ rì taq fúng svng kadø lv́ngì yv̀ngì we svng vyáshìlv́m shá bǿshà dǿm bǿshà wvng vlǿmshø̀nge. Shvngbeí mòngzø̀l shiqshv̀n we jejú svng vtō laq lúnøng. Shvngbe kaq svng zá oqà. Yalvng rvtø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Vlvbv́n taq nø sakramentu pvlacè ìshøtrì nvng cing we dv́ng dvtit tvlelv́m íe. Vrvtø̀ taq vjú svng røtshìlv́m wàí. Sakramentu pvlacè ìshøtrì. Sakramentu wa we nø Ladin dvcì kàrù sakramentu yv́ng kèní di lóngì. Ang lvjø̄m nø cv̀nshv́r we mvshǿl pvrá íe. Gvrayò jejú ìshøtrì svng vsvng kù yv́ng mvlúnshì, wervt yv́ng lúnshì we sakramentu ìshøtrì svng zíshì long íe. Sakramentu zíshì longí, Gvrayí nø vsvngrì kaq svng ìshøt mvme shóra nø í we íe. Vní tut sakramentu ìshøtrì bì long v̄le. Tiq vsvngrì kaq ìshøt ìgv̀n zì we. Vní ìshøt shvluqà we. Vshø̀m Kristu angí ni dvgø̀ yv̀ngà we. Vbì yv́ng lúnshì we gumla. Akvt dø í we ang dvpǿrì nvng dv̀nzø̀nge. Vshø̀m tut sakramentu shvngøt long v̄le. Tiq tiqløp løpshì long, vní mvrà vroqshì long, vshø̀m vkàngpè kàgvp ìshøt long, vbì shànshér pvlacè gønpaq long, pungwà dø̀ngkù shvzø̀ngshì long, vchuq zà vsvng kaq nv̀mmv́n í mvtshì long, shvngøt shvrúngshú ya kvmshì long wa nø ya shvngøt long íe. Vbì tut tiqløp kv́mshì longí lúnshì we ìshøt jejúrì nø tiq shìwøt mvrà nvng angdeí nàléò we mvràrì shvngbe chutnà lún nìe. Vní døngman long ìshøt vtō lúnshìe. Vshø̀m jejú lvpat taq gvl long svng vtō lúnshìe. Vbì Gvray svngò angcèrì jǿngkup í lún nìe. Pungwà Gvray móngdànò càshøp vpvt lún nìe. Chuq Kristuò ring vtvng shagóng taqø vbá lún nìe. Shvngøt shvngø̀mréò vsvngrì í lún nìe. Tiqløp zíshì we rvtø̀ Yohan Mari rvcv́ngcè bø̀ng tø̄ò nø vpè angcè pè shànshér pvlacèò bø̀ng vdòng taqkèní ngàí nà svng vtìí shǿle wa nø vtì svng tiqløp kv́mshì gø vgō yv́ng vdø̄ rò nø shǿl a ràe. Vchuq tut tiqløp løp we shø̀mpv̀n v̄le. Vní nøt shvrúng lòngí kv́mshì we. Vshø̀m shvwì taqkèní kv́mshì we tvràrì íe. Shvngøt tut tiqløp kv́mshì we taq vgō zúmshú angpè angmè vbá ràe. Tiq shvngø̀mré tvrà sháò vsvngrì í ràe. Vní laqyà shvla gǿ í ràe. Vshø̀m lvpat 14 nøng gùm gǿ í ràe. Gvray mòngkà tvtit tvle we tiq taq tàshì bǿshà we vnvm chv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl long laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pàmvrá. Rvwàng dvcì shv̀ngkà tánøng we vpǿ we vnvm chvngrì gǿ vrv̀m Gvray taqkèní mungsøl we ìshut ìgv̀m jejú lòng.